Salvete plurimum fautores et fautrices latinitatis vivae. Hodie vobis volo narrare fabellam veridicam. Inter res gestas invenitur. Incipiatur res. Anni sexagesimi saeculi praeteriti, oratrina clarissima, McDonald's nomine, ula burger introduxit. Panicellus hic segmento ananasi farcebatur, cui caseus addebatur. Sed his competitorem timendissimum habuit, fillet of fish erat. Sed id timendissimum esse nemo prospicere poterat. Hi duo panichelli farti, ambo eodem tempore incipiente decennio, sexto introducti sunt in specimen tiborum. Fillet of fish a quodam, nomine lu groen. Dicamus hoc modo, nescio pronunciationem. Creatum est, qui primum McDonald's. In area urbana Cincinnati anno millesimo noningentesimo undesexagesimo condidit. Eo tempore pars maxima incolarum Cincinnati catholica era. Catholici ut inter omnes constat fortasse, non edunt die veneris carnem. Piscibus exceptis, et serpentibus, et ranis, sed haec est alia fabula. Cum nulla esca careret carne, interoptabiles, negotium apud groeni McDonald's voratrinam, segniter et cunctanter die veneris ambulabat. Quod narratur Raimundo Croc, rei domino, principio non placuit panichelli cuiusdam pisce farti consilium. Sed facile hoc factum est, quia iam erat in mente ei, consilium pro panichello sine carne, quem ula burger vocauerat. Croc tamen eus addere ambos statuit, cum ula burger tum fillet of fish. Aliquando die veneris, anno millesimo noningentesimo sexagesimo secundo, certamen factum est, uter panichellus potissime emeretur. Fillet of fish wicit maximo cum honore excellens, cum ferme quadringenties appositum esse. Ula burger vero tantum sexies, miselle croc. Ula burger perit ex specimine escarum McDonaldiano. Fillet of fish vero hodieque amatur. In proximum.